mono sana umwancho muriyeria bigeta seni gensoko no basemeria kwane kwabiri gokwego kiria emerubirio a migeta seni kiga andi nigo charagire chinsa isato astoko kwarigani bena semesa ya mangana maya elinde tokumanye na reali agende tokone kigwa kura chingongo chonsi inye chense eriane Kerubo Frida obo tukono boy 15 na kabera somoti nyiga okianda mako iga bwechiri bubere rongevere na isano to wasabwe karanso ike obe na into kurbono wikomwele nchengoro kwa Clinton Ndigi. Chaka amaya yebre bigani goto chaka korwa sorgongoro gusim aseto gukumanya nigo abarai a korwa asorgongoro inseye kiombe kiabogia Kisi Welfare Association nigo beso kiana boigo kogikelia igoro yechisegi egati yabarai echiabere chikwene kigwa asa matanga Wego ni gabara yabo bakwandire ganga yabo yogo chakomusira ase eganga yayo kurigekero kyo barai bwense Dr. Fred Matiang'i muri kito Bethel Machini ero gutegoreme sama ya kuru ensoko chinsa isato asenchira yo wikran Power Matiang'i power abarai kurase county ya Kisi inse yedia buriri abo ria kiombe gya Kisi Welfare Association ni gulsikere robanya ko bakomera nasomo bagani yo meyo musyo songo asiba kwa ne rigoro ya mangana serikali yaito ya Kenya ngime yobwate ki serikali 47 revenue gosangereriwa mbamanyete muna chibesiko bangu go chichi county mbali chibesa chiri chonsi piche serikali ebwate kerega bane guchibesa chigenda kokora magendero ali county ajire konyora barayi baito tujorete baito jigo to present yali batretera magendero gusi igo bakanyeta abantu bakwe gusi baje koleta chiburuburu ororo baje kworokia abantu na ngakibara bakangwangana ngakibara serikali yangana igo to gukikeria mangana ali agenderete na ndo tutaya bagambya abana ntu abagusi tuakandira na tuagikero na makwereta byo chikababono gukwana nabariki ime yo mucyoyo maiga yo gokorigi kareki kyabo bakarawa no munyakero wo Erikano Nyando niwono banyako bagukwanira igoro yeganga yo kumusira Dr. Fred Matiang'i ase ngana yo kurigikero kyo baraibo enso mwaka w'ikirubere na 2025 nebere kiraiga goteba intu no mugusi anda maene tali ogwanja waito lakini omo Kenya omogima asabe tagwa kogenda Mombasa okogenda everywhere elieta lyo mwana ito Fred Matiang'i lyakwanirwe naende okwanirwe asikwe mono naenda ewa masikani echache yekoletu nga kibura buru ng'abantu bakorusigwa bako be ku State House kuoro kinga ng'abagusi mbali kende we are here to confirm litukoli ya lero inga Matiang'i we are behind him totally unomo gusino otole bari yabo nigo bagikire taro yabarai kuroro gongorwa gusigo cha nyuma yobora ya State House imeo Nairobi asabona banyako bakoboria abandai banyako bakwane kinga nkwikirene bara magendro wotatiga kogenda somo chuyo o State House Nairobi yombo bya serikali buna institutions kibekire there is institution ya parliament ekugamba mangana amanene yakora revenue allocation yakora approve of the budget hono twanyorire bwango iga inga naende ege mangana auncho getenga lera magendero igale State House inga abantu tokogenda tukikuya magendero ku State House toko bolingi kiabete intu abagusito taramanya ege kogera onyine county government we have the executive we have the assembly bamanyete nga ya magendero agotoka onye Kenya mbamanyete aba Kenya sa magendero agotoka twale koboria onyine kibese iki kiabere kinyinge chikoletwa bali bachiete nandi bachire bamanye nga bataranyora kibese iki nabwa bange nandi nga kibese ikira ikirwa ko mwana incho kawaida bono okuboriwa nigo banyako bakwene kinga nigabarai baganitio bomo erio oyo kurikiro kyoborai bwenso moske Dr. Fred Matiang'i achikonya kabaga ko bomorai bwense omwaka w'ikirubere na 2025 nebere sako nyomo gusi tosuke mutu tobwate birengererie ebiyanga gusi yaito bwango igankura bere nande yarabire twaboririe bisa kubyonzi egekora intu ntobwati segi
tobwaterane asogosira omwana oito Fred Okengo Matiang'i for presidency. Ande buno magusi iwanda kata ya barayi bali bonzi pi buno magusi buna nje kiongozi kiaza omonto tobwate okwani Lukenya ngima okwani kuru mulima Kenya okwani libokamba ochire Western paka Kisumu mato so baraira ikabako tebo omonto babwate gakuru kwa mwezimiwa Fred Okengo Matiang'i. Kodipoteria Ensoko TV kuraigo muchobo songo ritera na Bethuel Machin. Ndochenga aigatia bari kura Sorgongo rwa gusibe sokiri ase okoro kiganga yabo yokumusira Dr. Fred Matiang'i. Nande bagikire ane mono chisegi. Asensemo ya matanga. Mwanchu murigeria tokosuka bosi asorboti rukubwatia baiga yechibicha gutarase emitandao chokoro kyomusao yomo kagosaganwa nabantabuo babegete chimaski abo batamanyiri asensemo ye taracha hekurwa sensemo ya Kisi gochimigori amona Kisumu ime yomuche obosongo. Bono nigo omumuroyo olenge goitwa nigo amanyekanire buna Matthew Ochachi oyo kuligia ekirugo ky'obubunge bwensemo ye bunge ya Kitutu cha South obosaga nuko nigo kwa mutigerete chinkoma chintini asebono agendete kurwanira obugima bwaye chinga kyagendete konyora obugwenya. Omusayo yomo omanyakanite buna Matthew Ochachi oyo korwa ase ward ya Bugisero ensemo yebunga ya Kitutu cha South ya county ya Kisii oyo naendo bekira botabua ya teneni bunango cyare kuryekerugo ky'obubunge ase bunge ya Kitutu cha South nigo asaga no mubasorero ase bara ya interchange ya daraja 2 junction nabasaye abo babegete kibarakoa. Asiende. Na bamuragete babiri na tayi Vancouver na Ikaria junction na decide ko withdraw some cash elinde ngende ndwali rongori kingi kanasete aseduke riskoiga kundi nkyacha ky'abantu more than 20 babori oyo nero church na nakira oyo muiranerie nero oyo church nero oyo kurwabo banguse iboko by'ekingu kuru mufuko n'ekinungu banchaka kongaba iboko kabisa na banga iboko unango kwana igatindi bya Kukwana nabaralia magoroba ya lero maiga yogo saganwo kwo nigo Chachi aorokiro mwechano ye abu asata birebuna niga kumetie nasiki gosarenge gwichwa n'abantu abo na igenta abantu abakombunia kere bateba ngantiga no mweshimiwa na inchina ababori ngingo tiga no mweshimiwa na inchina obo jumbe nkobori bwa Kitutu cha South inko enda matanga ntaraenda ngo yimweshimiwa kurumwaye moto enda matanga force free inkibari kongitera korende nigatebire buna abantu abo barenge ko moita n'abantu amanyete abo asata babona nigo bale balia bamwanchite omubunge Anthony Kibagendi ekiagera nigo asamatuka bwangaiga aberega komochia obokoreri bo mubunge oyo onyaga konyora information ye inche tindi komorwani I'm fighting for the right of Kitutu cha residents bono kerago cha kese gibuneye iye korokinga tabuati all of nini tabuati qualities or characteristics of a good leader. Almost Kevin Sentabuga oyoro mwe MCA we ward ya Bugusero nigo agikerio gosaganwa ko musao yo abo asata birubuna siasa chigisegi tichibwana letiko kolekana no nyangake tindo chi reason eragere nga umujumba bekeremo omwana ominto chachi limits chogo tabori obujumbe yegento gerwan anara bago ito omwana yo very serious emekone yachakire bogetutu yokobeke bibaga asa matanga yokobeke bibago para biganyira abana bali bako opposite. We want to condemn it with a very highest order nande ngo gusabanga ndorgo chikuoba bono mwanyoro church next ninchi bono nigo abana siasa basabirwe gokyania mabererage siasa na kwenda namabaga elindekero yomo aho nichisera chiaye atari gochagirwa nonde ndagete gotebega. It is every right to anybody utagete kubori burayi bwa Kenya haijarishi no bwa MCA
haijarishi no bujumbe, haijarishi no bugavana goso president. Na bande baroro bakuriye kero kyo bujumbe kitutu cha south. Katiba gere very clear egoteba nga muntu onde bwansi mokenya onde bwansi. Nabwato bosibole bwokoboria ekirogo bono nigo yabeire gento cyo kumya ekera bana siasa bachakire kurwanagia nkyo nonye nga kiechikura etaraika naigo nigo erabe buyakima ekera barayi bonsi bali barabisi na bali bakoriye ebirogo barorokani obwanchani na gukora siasa cyobotoereru inko reporteria Ensoko TV kuruka igasubuga gatagati bo mu Kyobosongo county ya Kisii iretariane Wycliffe Orenge. Biamano murikito Wycliffe Orenge no roboto ro no kwenekyanga obotarumbo mbochi kwenekiwa singinjo siasa ngale chire bago chaka iga mapema kuchikoye kole tobwaba asamba tukare busumwa nchu murigeria bono togoskabo siasa county ya Nyamira nigo bono serikali ye county yo kubwatara na mone kiombe kya M-Pesa Foundation ritukoria rero baige karige na lyoboroso ryo kwagachenya gitari ya bangina mona bana imenya gitari ya Nyamusi ase irachi kuira shilingi 1 million 50 nomo nigo barachie kwagacha enyagitari eyo ase emetenyi 5 noyomo erebosio ekerekyo nigo siasa chugwakira ekuko umugabana Amos Nyaribo chiabetainse ase wodi ya Bukeire meyebunge ya North Mugrango gati ya barayi bali baba gwikirana asenseme yo ngamono monogeri wi county ya Nyamira Omoske Thaddeus Nyabaro aba MCA aba wasiri negati ya bande abange umuriketo Steven Nyariki Mbunde no roboti orwo Chigia somugabana kubete biriria tabangina Enyagitari ne ya Nyamusi ewodi ne ya Bukeira ebunge ya North Mugrango ime Nyamira ase omuyega orenge no mochengo ase ogosyoria rigena ryobwagachi ryonyagitari ya Nyamusi yabangina n'abana tukaandika proposal nao kwa moyo yao mzuri wakakubali. Sasa tumeanza hii mradi ambayo itachukua 6 months. We are here in Nyamira with this facility. When we look at the catchment area around here, it's about 21,000 women who don't have a facility, would not have a comprehensive facility to give birth. And as we have heard, giving birth should be a celebration. We should be at 0 deaths because childbirth is not supposed to be a death sentence. Childbirth is actually supposed to be a celebration. So part of what we are doing here with this maternal, neonatal and child health unit is to provide the first thing that leads to death, access to comprehensive care. I often believe that it's going to go a long way in improving service delivery, and especially for our mothers and children. Ubwatani obubwe kishiringi milioni 50 nomo nze yesiro ya M-Pesa Foundation gochiae county ya Nyamira nigobora chego konya sobwagachi gwenyagitari yekerero yabangina n'abana asera tware ensemo yo kuiborera ensemo yo bari nabo igo chiwodi cyo kobeka barwaire. Vile mnajua leo tumeweka foundation stone kwa mradi ambao imekuwa sponsored na M-Pesa Foundation. Wametoa milioni 60 kujenga hii mradi kwa miezi 6. So we hope that in 6 months, when we open this facility, it's going to be a facility with everything in place. Agokwanekerekyo inse yo mugabano Nyamira Omoske Amos Nyaribo nigerera obuya bwabekirwene county gokinia chinyagitari ao elio komenta chinguru asobokoreri. Nilisema tulifanya moja Kerenyo, tulifanya moja ambayo itashinduliwa karibuni huko Igenaitambe, tulifanya moja huko Keroka, na ingine tutafanya, tumepata mtu wa kusaidia kutoa pesa ya kufanya huko Mokomoni. Gati ya barayi baikirana roro nigo bakireko ko mugabano Nyamira asebasa bamenye ko mwase ntunda ya kabere Two term to his excellency the governor. Naende tingerusia maisha so mupira ulingo waka anda upa
Upa ncho mwanangu ya chama ya Upa. Na ina ato ja uteni Matiang'i atende robo president. Yarirombi yare! Yarirombi yare! Yabarombi yare! Yarimo! Yarimo! Istrinero. Iga bantu bakabaire bekerenyo kurwana barenge bamererani iguru ya amagenderera nyamusi lakini rero baraitoro etuigwanaine kiria ekwanyoriro ko abantu bamintu bae siasa chobochorio boke bwechi ward cha ekerenyo nyamayana nyansionko boigoni go cha betanse oyene toja kumeka sake ekerenyo karibu Steven Nyarikembonde Ensoko TV North Mogrank County ya Nyamira. Bia mano sana umurikito Steven Nyarikembonde asogotwariganiria oroboti rwa senchira yobwagale. Oskabosio asoroboti runde ni goto gukumanyibuna abasaki bamangana mayabi getaseni gensoko kurwa asorgongo rwabusi nigo baikirana asamatanga yokomoenia omwana Joy Mokeira Henry imeya nyamusi oyole omwana bumugendia egari yensoko TV Henry Mosota nigo bono baira ribaga erioko moengora aseribaga ri mutendrwe getaseni kega mwakili Job Nyaseme Mumanyi nigo Henry Mosota bona gokera hege oikwanga uko abigo kwakira mbia mono kera oyomo hasoko musira ko mwenye omwana oye burikito Bethwel Machini na twariganire robotyo naso maiga boko mwenye omwana Joy Mokeira Henry asikinyoru Kenya musi ebunga North Mogrango ime county Nyamira no maiga nyakabo wekera nabari naboigo egati ya umenyi naboiga boide na basani au baina na pole ya beno chaso wosira kwa Joy Mokeira abariki begetsen Gensoko TV bakoroga nere Steven Nyarikembonde Karin Mausa nigo banyako wika somo yegoiga na kwena nengore yabo ya bene Henry nomo sani ituna nomo kolimere masen Soko TV se inseyo mo wakili Chop Nyasimi kere tuweta mangana yakcho no tuarenge nere se gari yemo kere tuarenge mo yega bogo cha station aganteli no mwana ugure bobe kamotelinga actually tu akorete koronje station anga sasa chabo tuko nchebona nachi komanyanga mwana achi ko ugure lakini nenda kiraza na ya mangana to 10 na kio mwana urenda arwa short notice na gosira lakini to da pole na kitu acha mune station ko motevi pole na ande tomotakire amaya nigo Henry anyakabaga ko kerege tambukire kiga kia abariki Bensoko TV goikasin kayae asebono akira kero yomo asoko musira asoko mwene Joy Mokeira ri wako bakwa ni mbia muri na ino tura soko ya mona asoko charusako na soko TV ya wakili Chop Nyaseme yedi bandi menga kora set TV iko ndi driver yeti kimokwera na gochiaria office batevinga na tebire mbia mona asoko trabansira bali batanya ara goika batei ni meskuru sana kimokwera na inwebu na aba mendo chiwakimate kwere na nyasaya aiga no si next time nende moji je karubu yogol atura koran tumanya nyontora manya na kilo mondo so boste ngumona sana na manda bakapora yangu boigo nigo omoriki Karin Mausanya kabaga gwakira na kuboria abananchi asenseme ya nyamusi uche komusira oyo kurige kirugo kibuchumba sebunge yo ya North Mogrango omuske Job Mumanyi Nyasimi wensi no etora sama bembe ya more litanga ni kabisa ngomwa oyo minto gaiga ripole asoko musiria omwana Joy boigo mu wakili Job Nyasimi nanto magocha gaiga no mwana ino kambare ngamumanyete na bole tekero kyo bojumbe asaba chori bo mwaka 2022 na boni woto tebinga bado nabo atekia gasekyu na boigo nare no mwana ino Fred Okengo Matiang'i lakini bono chinga kichichigo ikana acha iche ekwanire arafu erongori aena tomerete Henry na intubono buna chiripota ko Soko TV ntware terongori aito nkomwere gitorega iga ntware gocha bonsi abande ni gasibare bande Nairobi abande Nkisi lakini bana intune timu ya Busi
into twanyara goika. Kuripoteria Ensoko TV kuroiga ase kinyaru Kenya musime ya North Mogrange County ya Nyamira ritira na Pethuel Machin. Tos kabusio mwanjumu rigereria abamenyi bensemo ya Nyamusi eyo gotoka ase ward ya Bokeira ebunge ya North Mogrange County ya Nyamira niko bono bagokeire eketaseni ya Ensoko TV. Okwana ase chinsemecho nigo bairaniria ngambia mono ochia aso muteneneri wigetaseni keiga Job Mumanyi Nyasimi ase nonya nabo bairera emichando bagwetera gati yabo okubura kwa mache ase chinsemecho chibara chitali gweteka egati yende emenge kurende nigo baruro kuburia gochia ase abarai be chinsemecho kwane kyabuna ngo baikirania bale amagenderero. Ase abaminto Ensoko TV yaikire iga goteretera amang'ana amaya nche ngokwana ngoteba buya iga epara yaito yakorwa mpaka Chabera ebe erosigwe ebekwa eramu egererete ebiasara ngokorera ebiasara nari ebiasara bikoba buya echiro yaito rogoroga iga muna yabegetwe gatigerunchera abang'ina ntochandegete bechibando bono muna bono embura yature iga tochandegete echibando togosinywa ase tokobeka toneri egento keborete na mache tayo na abantu nyoe mbabwati mache bogima mboyo amarwaire igara abega gocha asumbwa abantu igo mbuya mona ase Ensoko TV gocha iga twakire buya nande tema tubatei butambe abatangasaje amang'ana babwate namaya nande nkuru kiara amang'ana amanyekana nyoe na abagambi bamanya gokigumono ase Ensoko TV gotoikange ase tauni yetu ya Nyamusi ekora station yendete ya toikirange ase Nyamusi ende tokwanira obore mbweito bwekagwa monechae bono ngoteba ase omurario ito na kegwande kigiekagwa nechae gisoke bikunona ngi Nyamusi gaiga etorakonyeke na tusimeke ekagwe nyinge amonechae ende tokonyera abana baito abonda tukoiranirio oyo minto Job Nyasimi oyo initiatirie program ya Ensoko TV gocha seitoga nande bunaro omwana onka abantu baita asimwabeta chi station yawo cheigoirwe lakini eye TV tira iguru nere bono ya ikreseita naende ndoche rebel clear koetani abuna chi TV chinde chikoba chikorarete mechere mekemeke Ensoko TV igekobwatera namba 821 821 gose 679 iga abantu baminto bericho ni ya Nyamusi gotole no magoko mono ase Ensoko TV eyachire seita egenderete gotosemi eng'ana na twagokera nerina nigo TV eye ya Ensoko TV ebwatete nse naende twaikire ribaga tokwene kinga abantu abanga ase ebinyoro byaito bayetogirie naende ntoenderete kobeka abantu bamanye igoro ye TV eye eriagera bagotegerera ebipindi biro ebinge byobosemia Nyasaye abasenie ekera mokogenda mumanye ng'a mwatutarira twagoka nainwe no mu director bwegetweke Ensoko TV oyo minto omoloya Job Nyasimi Mumanyi anyore ribaga riokoigwa eng'ana ntwagokera abatangasaji ekera mwacha ande ntwagoka komanya ng'a nere director sponsor aende ase amatuko akobwatia ebipindi ebinge mbibe bikobekwa birareta obosemia naende ntochikobeka abagaka baumerane na gokwana emerabaro na emeino eriagera echichi ase station kubeka abantu baito banyora obosemia bwa amakoro bwa amang'ana amakoro na amatera na abana b'echisukuru ntobabeke babe bagotera kiwango ng'a chitaranta chibe chikobekwa chibe exposed gochiasa abantu baito abo negati yabumenyi kurwasi chinseme chiga cha Nyamusi ebunge ya North Mogrange County Nyamira abono bagokeire ogochicha kwigetaseni Ensoko TV as chinseme chiga nabo igonse ito ya Kenya ono ni wanyaka bakorwa okubolia gocha sumu director monene bwigetaseni kiga Ensoko TV nabo igogocha sabarei imeye county ya Nyamira konikingango baikirani bale amang'ana igati yabo kubarostire chipara nabo igo echiro nabo igo kubabekera emirobere ya match eri banyaka bagokora imechando ya match kurwasi chinseme chiga kuripoteria Ensoko TV kuraiga echiro ya Nyamusi egotoka imeye bunge ya North Mogrange County ya Nyamira cheni gongoro kwa Pethuel Machi
Muyamano sana mulikito Bethuel Machini asogotwariganiria orogotio rwa senchera y'ubwagare kurende kwirana wikase county ya Kisii ni goto kumenya buna abamenyi bensemo ya Kiumbu bakubwatirana n'abanyene chituka asechireyo eyo gotoka ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ni go basokire nabo igokorokia okogechugwa kwabo gochia ase gati y'abarayi abagokana buna echiro ya Kiumbu tebwati asera nyare kwagachwa nechibesa umurayi bwense Musike William Ruto echanyara koena na chire chimilioni 55 asobwagachi bwichireyo bakoragwa muno munyakerogo bwichireyo asirita Samuel Ngaki nigo bono banyara koenekia huna echireyo ni bwatiri bagarisa ine asensemo yabete yekwagachwa eshed yekiombe kia stimulus plan korende etari gokorerwa obonchoreria asebono bakoenekia na kuboria omubunge bwensemeyo Musike Zahir Janda na bwigo mugavana bwa county ya Kisii Musike Paul Simbarati banyara ko bagotarira ensemeyo na gochakyo bagachobo bwechireyo bwango enkwaneye nigo bono yaba gekwegwa okoboko negatia bonchoreria bwechireyo Wagokire buya sana sengenche chiro ngocha gochereke umbuga iga na intwe mbura yatoitire mono twaira neri president yaitombi amana so gotoretere chiro keumbu bosaba na bangi na ba mtori bagato bwateri nene chiro kora zunare tigare stokora ari bako bagaria mangana yanga chiro ntoreteru soko irudi nyaura bangi chiro kembwere ngabwere mono ga kisimba umburi bagari mubukire na chore tukembu ward ina bege tumuno mochiambani ogusi county council oyo goteba ngabure momboyo keumbu oyiga kuengaime na bwo botwachire buna barai chibese chichikorwe buchinsemo chinde chichiro chikwagacho intuke umbu nkitwariete gego chigoika kiaba ngabure momboyo na kinatenenera goteba ngobure mokeumbu mboro model market ekwagacha bwana governor please nayo obwate bono authority unatua kwande buna baraitwa kabeiro na inde na otole echiro tige chake kwagacha keumbu bwango buneko nyarekana ntobwatia ndaonse no goteba ngase chichiro chirisano chirure Kisii county keumbu echake asande chiachirale intuke umbu ngaki mwateba members no moe musiyo itotoko mobori pita ke kanana atige kuebisa tigaso oke arwanera bananchi echirebo ntubwati siasa bono iga na magendero totegete akoreke kere constituency na kere ward Maiga yabamenyi korwa ensemo yegesa yegotoka mewodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South gwesokia na kwemurungani okumbigwa gokorosigwa wepara yabo iyo korwa asensemo yegesa nabo igogocha ase skuru ya Kyong'anye amatuka makaitire bano nigo besokire nabo igo kweroseri pare yo usanga na barabo nigo bono banyare ko bakomochia hoborai bwabono asugotemo kegetambukiro kia bwango kubaenekeria buna epare yo nechekorosi kwa senjire ngiari nechiko bakonya semiroberio yabo yabotambe Tukusuka bose mwanchu murigereria umurikie monene ase wizara ya basae Fikirini Jacobs nigo bono aenekire serikali nigere nemeroberio yogochia koenekia gosira chitalanta nabo igo okorubora kwa basae igentokira chi koenekia basae abunkwenyorera bare amabaga yegasi ime yense okwana sege ikaro kyokoenekia umuroberio umanyekaine buna Africa Youth Pathways to Resilience and Systems Change Fikirini nigatebire wizara yaye nigo yabekire omuswado yo bosio bwe bunge
Nigaene kiriboigo muswado yoni gora chikoba kogokonya abasaya bange asoko enyorera amabaga yemeremo ase ense ya Kenya libagali kubaira gucha ase chinse chirichesko ilinde ko enyorera emereme yo muri kito Linet Nyambane na mange. Eserikari nigere ase chimbero chokwene kyankorendere ogotubora kwa basaye eriko bakonya ase omoroberi bokonyora emeremo ayonkorengana no moriki ase ewisara ya basaye Fikirini Jacobs. That's why as a State Department we have decided to be able to address this in the current youth policy 2025, the creative economy policy which is currently third reading Assembly, and even now through the executive order of the 1st of June, His Excellency the President, in his ultimate wisdom, brought the volunteer policy to the State Department for Youth Affairs and Creative Economy, something which I feel is a challenge for us to be able to move and make it a bill, so that we can have a platform where we can at least address some of these issues which have been indicated by research. Gukwana tinga kichogo siora egeikaro kia basaye kia African Youth Pathways to Resilience and System Change ekikiariganigwa na babwatani ba African Social and Governance Research kubwaterana na Mastercard Foundation. Fikirini nigatebire abasaye mbare n'obusibore bwo kugayana amakongwa babwateranete ase aereire meroberi ya serikali gucha ase abasaye abo. The youth are expected to drive the technological advancements, address critical societal issues, and shape a more inclusive and prosperous future for all. In this regard, the government, through the Kenya Innovation Agency, Kenya, has continued to develop and manage the National Innovation System, which supports the identification, recording, and protection of innovative ideas while coordinating the establishment and protection of innovative ideas. Abarai abubaikirana ase egeikarekyo egati yabo omoseneta Ohoma Bay Moses Kajwang nigo atebire eserikari ebwenerete kobeka emeroberi bene yokorigeria abasaye amabaga yemeremo imeyense ribaga lyo kubatuma chinse chaisco. That we should not be proud about exporting low-quality jobs. When you go to the Gulf countries, you'll find our people are the ones who are watchmen. You'll find our people are the ones who are working as domestic workers. Fine, we say kazi ni kazi, because this government said kazi ni kazi. But we must also build in some dignity when it comes to that kazi ni kazi. Egati abasaye abaikirana asege ikarekyo nigo na barubaereire aibagwetera ekero bakurigia emeremo. Mwaka kuna mahali nilienda kutafuta kazi na kutoka kwa gate mpaka kwa the HR walinireceive tu vibaya wote, lakini sikujali. Sasa unaona hapo walinidharau kwa muonekano wangu, hawakujua kama niko na skills na nimesoma. Slogan that kazi ni kazi, it's not a good slogan because kazi cannot be kazi if it's not dignified. And that's why we as youths in Kenya, we are fighting for the dignified work in every aspect of workspace. Omoroberi oyo nigo oguchia gochakigwa ase chinse 10 egati yabo ense ya Kenya, Nigeria, Uganda, Ethiopia, Senegal na boigo Benin ase obotukio bubokageire gochikoira emiaka 3. Ngoripoteria Ensoko TV erietariane Linet Nyambane. Biamono sana omurikeito Linet Nyambane asogotwariganiria oroboti rwa sinchira eyobwagare. Oskabusio omurai wense Dr. William Ruto nigolitkolia lero akole taro yae yokorotota amagendero ase county ya Mombasa egati ya bono bwaga chibo boraro bwa Jonfi sipara na boigo okwenano weche title deed cha malimo gochia asabamenyi bensemo ya chani chinga keche nigo boigo murai wense hagi keire abarai bari bakuraria siasa chuko bagekana asasa biraba na inchi bonsi kwa kobamo na kubwatesia hoburai bwae iligo chekorige kuikirania igati ya magendro na waomba wa Kenya na waomba viongozi tuungane. Taifa letu la Kenya litakuwa bora zaidi kama tutaweka mawazo yetu pamoja, tuweke nguvu zetu pamoja, tuweke mipango yetu pamoja, tushughulike na vile ya kujenga Kenya hii. Haina maana migawanyiko, haina maana malumbano. Na kama hauna sera, kama hauna mpango, kama hauna taratibu yoyote, wacha kutusumbua, kwa sababu
Hii inchi haiwezi kupelekwa mbele na migawanyiko na pang'ang'a na ekaya za Abunuwasi. Hii inchi itapelekwa mbele na miradi na mipango ya maendeleo, my friends. Hii daraja hii imekwama miaka karibu 8. Kweli ama si kweli? Hii daraja imekwama siku nyingi. Niliwaambia mnipatie nafasi kidogo nirekebishe uchumi. Sasa uchumi nimerekebisha. Sasa mambo iko sawa. Nimeenda masokoni, nimetafuta pesa. Sasa tumewapatia pesa ya kukamilisha hii daraja, kutoa hii barabara pale mpaka Mariakani, kutoa barabara ya kutoka Nyali mpaka Mtwapa, mpaka kwa Kashengo, mpaka ifike Kilifi. Na hii daraja nimekubaliana na waziri na nimekubaliana na contractor hapa ya kwamba hii daraja wiki 3 nataka hii daraja iwe imekamilika, lori ianze kupitia hapa juu, na tutengeneze ile barabara ya kwenda Mikindani, na pia tutengeneze ile barabara ya kwenda Jomvu hapa. Tutoe msongamano wa magari kutoka sehemu hii yenu. This country has no time for ethnicity. This country has no time for division. This country has no time for people without an agenda, without a program, without what destiny we want for our nation. We want leaders. We must compete on ideas. We must compete on a vision. We must compete on transforming the nation. We cannot compete on how we are going to divide our nation and how ethnicity is going to take center stage in our politics. Mwanchumu rigereria kidaike 35 na isato chia butokire igoro yechinsa isato chia bono botukotoskare tetosoya sensemo ya kabire tosio mechiduka ketokorana tobata mange korwase ebitibi chigosori twaliganire nere Daniel Omwaka.